Ehónor update óilde Arkanor zobinor aijja 9 tarík, 7 mac, 2024 hijriya. Mog bagi ehón asé de beci hon zagat hoilé, ar ziyán niki Mizicong asé, Mondur doinor Mizicong, Mizicongor héçe ekkán Boddil buli hoó, ekkán Gojjondiya buli hoó, tiniyan uggwá Mizicong hoó de híyan zaga híyanot eriya. E Boddil edde Gojjondiyar dorbanot ekkán Gojjondiya del buli hoó. Del híyanor mazé 200 foijjonto Mog bagi ehón foijjonto lacci asé hoódde, yíanoré fúna zar. Ar yar baade ek zagar mazé Mondur Nolboinna hoóde zaga híyanor mazé Mog bagir asé aró sur fuain hodún 50 zon foijjonto aró sur fuaindóre asé bani zil daibi zaibo buli ítarar gama bum no forede endilla safety liyare asé endilla gorí manúic híno bani zil hénga aró sur fuain hínore. Tóile añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr ARSAr bái endilla asé e Mog bagi hín loi fight goríyaré giyói de haliya. Fight goríyaré báiyain hínoré uddár goijjé, héndilla hoódde fúna zar. Báiyain hín asé ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr fúañti ehón sáñtor loi hoódde, yíano buzá zar. Lekin yían asé Arakan Rohingya Salvation Armyr hóbor no ze, yían pablikor hóbor ze. Tóile héçe zibá niki Mog bagir loi giyói de haliya 8 taríkor mazé maramari óiye, Mondur Nolboinna de Gojjon, Mondur Nolboinna dorbanor mazé. Tóile híbar mazé añárar ARSAr báiyaindóttuno kessú báiyain cóhid óiye hoódde fúna zar. ARSArttún ne ARSOttún yían ítara forók goríyaré no hoó, ziíne niki manúic hínoré uddár goittó aiccé hín ARSAr báiyain héen hoódde fúnir, pablik hóborottún eriya. Tóile Mog bagi yó de asé, ziañta yó dóijje Mog bagi, ar ziín niki aró sur báiyaindóre héçe dóri gireftar gorí dil, báiyain hínoré yó de asé uddár gorí loiye, héndilla hoódde hóbor yíanor de asé, furafuri de asé, sóiyi hóbor buli buzí loi faijjí. Ji, dua goríba, Arakan Rohingya Salvation Army ye endilla Arakanor zobinor mazé fight olla. ARSA Arakan Rohingya Salvation Armyr amir foijjonto tóile Arakanor zobinor fight olla buli endilla toiyar loiyaré de asé, juddo jahad goríbolla de asé lami giyói de yían fúnir. Tóile Mog bagi ibár mazé de asé basi no faríbolla añára hár uggwá Rohingya zatiye dua gorí zaiyum de, incállah. Assalamu alaikum. Ji, arekká de hóbor, ziyán niki Cerefara hoó de, Mondur doinor Cerefara. Ei Cerefara hoó de híyanor ekkán bor hál ziyán asé, óde Gojjondiya loi yó beraiyaré fore híyan hál. E hál híyanor mazé, sekkánor mazé de asé 15 zon Mog bagi asé. Tóile hál híyanoré bon goijjé Mog bagiye, iyántun tuáñra musolman ókkole átiyar añçáiba de héen hoiyaré Mog bagi de asé, kintu manúic ókkol lainto no de, aza goittó no de, okulti manúic aitó no de, de endilla hóbor fa giyé, bana 15wa Mog bagi bóle gáñthi híyanor mazé asé. Sóiyi Rohingya ye de asé, héçe zaiyaré deikkí de endilla, maincé hoódde eriya. 15 zon bana Mog bagi asé héçe, híyar ottún 200 Mog bagi asé, giyói de haliya, giyói de fóru. Giyói de fóru 7 tarikká, Cerefarar e matáttu de o matáttun 100 100 de asé Mog bagi gólibolla sail, abbar tarár maincór mosora mozin buzá zadde eriya, tóile tarár dhoóñr ókkolor ottú ki hóbor aiccé bálla héen hoi wafes de asé tará óde óde, ó ziyán niki Gojjondiyar del asé, Gojjondiyar delor mazé giyé goi, endilla hóbor híyan ó fa giyé. Híyar baade arekká de ziyán niki Bormar hókumote jet plane loi liyaré de asé, bum wagera maredde, iín ó dekér óde óde tará, lekin Mog bagi zeçé asé héçe no marer, oinno zagar mazé marer, Mizicongor hañsa hañsa marer, ziyánor niki mara fore, híyanor mazé no marer kiyólla, héen hoi de asé, pablik ó de asé, oranor mazé fori zargoi héen hoódde, yíanor de asé buzi farira. Iín Arkanor zonno update aijja, 7 mac 9 tarík, 2024or hotá ar aijja. Muúntu de asé, hali 10 tarík gólibo eriya. 1 gónta bade 10 tarík gólibo.